Loron di'ak ba telespetadores GMTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Hamutuk ho ha'u, Amo Venâncio Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 387. Iha edisaun ida-ne'e ita hakarak reflete hamutuk, konsentra ba pontu ki'ikoan ida ne'ebé mak dala barak ita ko'alia beibeik tiha ona, mas ita hakarak relasiona ka hada'et ho evanjellu ne'ebé ita sira ona, ita konsentra ba pontu ida ne'ebé mak bolu fali ita-nia atensaun katak sasán la determina ita-nia moris. Ita mós hakarak konsentra ba pontu seluk ida ne'ebé mak hada'et ho ita-nia destinu. Katak ita-nia moris, hanesan lian inglés dehan our last destination, our last home, ita-nia uma ne'ebé ikus liu ne'e, ita sei fila fali ba lalehan. Tuirmai, telespetadores sira hotu, ita rona lai evanjellu ida ne'ebé mak ita sei rona iha domingu, misa dominikál, domingu ida-ne'e nian. Foti husi evanjelista São Lucas haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, husi ema lubun sira leet, ema ida dehan ba Jesus: Mestre, dehan ba ha'u-nia maun atu fahe liman-rohan ho ha'u. Maibé Jesus hatán ba nia: Belun, sé mak foti ha'u ba juís? Sé mak haruka ha'u atu fahe imi-nia sasán? Hotu tiha, Jesus lia-tun ba sira hotu: Imi loke matan haree, keta kaan sasán naran-naran de'it. La'ós ema ne'ebé iha soin barak mak hetan moris naruk. Hafoin, Jesus haktuir ai-knanoik ida-ne'e: Ema riku ida to'os maka'as tebetebes. Ema ne'e tuur hanoin iha nia laran nune'e: Ha'u sei halo sá loos atu bele halot ha'u-nia ai-han wa'in ne'e? Hafoin dehan: Ha'u bá halo nune'e: Ha'u sei bá sobu hotu ha'u-nia armazén sira, hodi halo fali armazén boot. Iha ne'ebá ha'u sei halot ha'u-nia trigu no sasán hotu. Hafoin ha'u sei dehan ba ha'u-nia klamar: Klamar, ó iha buat barak halot hela ba tinan barak. Deskansa hodi han hemu hakmatek. Maibé Maromak hatán ba nia: Laran makerek, kalan ne'e duni sira sisi ó atu saran ó-nia klamar. Buat ne'ebé ó halibur hela, hela ba sé loos? Nune'e mós, ema ne'ebé halibur hamutuk rikusoin ba nia an rasik, maibé kiak hela iha Maromak futar oin. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, ita hakarak haree ba ita-nia realidade, iha ita-nia moris mundanu nian. Ita konsiente, ita hatene beibeik tiha ona katak ita-nia moris ida iha mundu ne'e, ita la'o liu de'it hanesan peregrinus. Entaun, evanjellu ida ohin, iha domingu ba dala 18 nian, fó hanoin fali mai ita atu, hanesan ohin ita temi iha ita-nia introdusaun, katak ita-nia moris ne'e iha nia destinu ida, ita-nia last destination, ka ita-nia última casa, ita-nia uma ne'ebé ikus liu, la'ós iha mundu ne'e. Tanba ne'e mak ita husu grasa importante ida iha ita-nia moris, atu iha moris ne'e ita buka atu iha buat ne'ebé maka ita presiza de'it. Ita buka sasán, ita halo uma, ita iha ita-nia rikusoin sira ne'ebé mak ita presiza de'it. Sasán sira ne'ebé mak dehan katak lori ita atu halo ita-nia misaun iha moris mundu ida-ne'e nian ne'e, lori ita-nia an, no lori ema seluk ba to'o Na'i Maromak. Dehan katak ita-nia última destination ne'e, ita-nia últimu destinu ne'e, ita-nia última casa ida ita sei bá ne'e, ita sei bá, hanesan ita hotu-hotu reflete dala barak ona, katak ita mai husi ita-nia inan-aman, Na'i Maromak halo ita mai hala'o moris iha mundu ida-ne'e, ita mai ho isin-tanan, ita la lori sasán barak-barak. Momentu ita mate fali mós hanesan. Ita bá ho kaixaun, ai-baluk haat ka ualu, hanesan ita hotu-hotu haree beibeik iha realidade, ita la lori buat barak-barak. Buat sira be ita iha, buat sira ita buka iha moris ne'e, atu lori ita, fasilita de'it ita, atu fó onra ba Na'i Maromak, atu ho nune'e soe ita-nia klamar, soe mós ema seluk. Sasán sira be ita iha, fama sira be ita iha, rikusoin be ita iha, ita rai hotu iha mundu ne'e. Fó hanoin fila mai ita múzika ida ne'ebé mak ha'u gosta tebetebes, husi señór Chico Malori nian. Katak ita ema moris iha rai ida-ne'e ne'e, ita moris de'it, ita mate hotu ona. Ita la lori buat sira be ita iha, buat sira be ita uza ne'e, tun hotu ba rai-kuak. Se ita lori sasán sira tun hotu ba rai-kuak, ita hanesan halo uitoan, umur uitoan, di'ak ba ita atu halo umorizmu uitoan ba ita-nia moris, rai-kuak ne'e tenke boot tebetebes. Se ita lori hotu kareta mak ita iha, uma be ita iha, kama be ita iha, armáriu be ita iha, ita hanesan fali seakan-akan ne'e, ita-nia moris ne'e remata de'it fali buraku, remata de'it fali rai-kuak, lae. Ita-nia moris la remata iha ne'ebá. Tanba ne'e buat sira be ita iha, ita husik hela iha mundu. Ita fila ba ita-nia últimu destinu, ita-nia última kaza, ho ita-nia ain ida be ita mai la ho sasán ida-ne'e, ita fila fali bá mós la ho sasán ida. Entaun maluk doben sira, ita husu grasa atu iha moris ida provisóriu, iha moris ida ne'ebé mak ita bele dehan katak la'o liu de'it ne'e, ita buka atu hamamuk an, ita buka atu husik an ho ita-nia lian Tetun Dili nian, atu la habelit an ba sasán. Sasán sira importante. Osan importante. Pozisaun importante. Maibé, ita la habelit an. Ita moris nafatin iha mentalidade indiferensas. Katak, ita hatene, ita mai husi ne'ebé, ita fila ba ne'ebé, ita mai halo nusá, ita fila bá halo nusá. Entaun, ida-ne'e halo tebes ita, buat sira be ita iha ne'e atu partilla. Uma vida partillada ne'e importante tebes. Se ita la partilla, iha Evanjellu ohin fó mai ita liafuan ida be ita reflete, akumulasaun. Nah, ita akumula buat barbarak. Ezemplus ki'ikoan. Dala barak ita rai ita-nia hahán sira iha jaleira. Ou ita rai ita-nia hahán sira iha ita-nia uma laran. De vez em quando hahán ne'e sin estraga de'it, tanba ita la uza. Entaun ita buka buat ne'ebé mak nesesariamente ita presiza duni, ita uza duni. Se buat ita la uza, é mellór ita partilla. Se ita la uza, mellór ita fahe tiha ba ema seluk. Atu ita-nia espasu uma laran nian, atu ita-nia espasu fuan nian, atu ita-nia espasu klamar nian, sasán la ukun. Maibé Na'i Maromak nia domin, no Na'i Maromak nia grasa de'it mak ukun. Ha'u dezeja ba maun-alin sira hotu, domingu ksolok ida. Domingu ida, ita sai pessoas indiferentes. Domingu ida ne'ebé mak fó mai ita espasu atu ita sente livre. Sasán sira la halo ita-nia moris ne'e kloot. Sasán sira la habit ita. Maibé ita uza sasán sira ne'e atu ita sai pessoas ne'ebé mak mais livre, atu haklaken nafatin Na'i Maromak nia reinu, lori Na'i Maromak ba ema, i lori ema ba Maromak. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.